because we've been stuck in our own houses, it's so good to be in His house today. Amen? And maybe you're sick and tired of seeing the same old people, ʻā pē pongipongi, kai breakfast, meʻa tatau ai pē ʻaho ki he ʻaho. Well, today is gonna be a different day. Amen, church? So wherever you're coming from, whether you're watching in your kitchen, in your bathroom, in your laundry, outside, wherever you may be, we welcome you to Siasi ʻo Malau, to the Unstoppable Church this afternoon. Amen? Just a psalm I want to read for us, and it says, Psalms 107 verse 8, it says, "Oh, that men would give thanks to the Lord for his goodness and his wonderful works to the children of men." Let me read that one more time. "Oh, that men would give thanks to the Lord for his goodness and for his wonderful works to the children of men." You know, amongst all the chaos that is going in the world today, amongst all the panic and all the fear, God still deserves your thanks because of the wonderful things that he has done. And even though the world may say, "Stay at home, stay apart," I'm here to tell you this is your day to give thanks to the Lord. Amen. And this is a day for us to come together, wherever you may be watching from. So why don't you come and join us for praise and worship? Let's worship Him together in one family, in one accord. Amen. Hey, come on, come on. Come on. Come on, you sing. Come on, why don't you just lift your hands wherever you may be, together with your family? Why don't we just worship God in His presence, in His sanctuary? Let us give thanks for the wonderful things He has done, for the Unstoppable Church, for everyone around the world that is crying, that is suffering in pain. Father, we worship you in the midst of trouble, in the midst of our struggles, oh Lord. We worship you in this place. Jesus, you are worthy, Father, above all and everything else. Praise your holy name. Jesus. Come on, church, why don't you lift up your hands? You sing, "You are my strength." You are my strength. Hallelujah. Strength like no other. Strength like no other. Yes, Lord. Reaches to me. Hallelujah. Pea ko koe pē ʻemau ʻamanaki lelei. You sing, "You are my hope." You are my hope. That's who you are, Lord. Hope like no other. Hope like no other. Reaches to me. Come on, church, you sing with us together. You are my strength. You are my strength. Strength like no other. Hallelujah. Strength like no other. Strength like no other. Reaches Seek Him though your eyes don't see. Seek Him though your eyes don't see. The Master's calling. The Master's calling. Let's sing it one more time. I don't wanna run. I don't wanna run or walk away. Walk away from here. Ooh. I don't wanna run or walk away. Walk away from here. Bind me to your side. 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 Bind me to your Tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie he efiafi peheni. ʻOku kei ʻi ai e faingamālie kuo tuku mai maʻa kimautolu. Lolotonga e kaukau poʻuli ʻa māmani koeʻuhi ko e mahaki fakaʻauha. ʻOku mau kei lava ke lava mai ki Saione. Kei lava ke maʻu ʻa hoʻo folofola he ko ia homau falalaʻanga, ko ia ʻoku mau fakafanongo ki ai, ko ia ʻoku mau tui ki ai he lolotonga e faingataʻa. Mau fakaafeʻi ho Laumālie ke kau ʻi he malanga ʻo e ʻaho ni. Tanu ki lalo e poto e tangata, kae fakaeʻa ho ʻAfiona. Fakaeʻa ho māfimafi ʻi hoʻo tamaioʻeiki. He ʻoku ʻikai ke fanongo mai e kakai ia, fie fanongo mai kiate au. ʻOku nau fie fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻAfiona. Tuku ke ʻiloʻi tokotaha pē koe he malanga ʻo e ʻaho ni. Tanu ki lalo e poto e tangata. Ke ke maʻu ʻa e langilangi, ke ke maʻu ʻa e fakafetaʻi, he ʻoku taau pē ia mo koe, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Talitali fiefia, tokotaha kotoa pē, ke lava ʻo vakai mai he ope, mei ho ʻapi, fē feituʻu ʻoku ke vakai mai mei ai, tautautefito ki he Unstoppable Church. ʻAi haʻo ipu vai māfana, ʻai haʻo ipu kofi, pea ke tangutu he feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai. Fakaʻamu ke ke fakafanongo mai ki he malanga e ʻaho ni. Kapau te tau lau fakataha e folofola. Tohi ʻa Mātiu vahe 14. Te u lau atu ia mei hono 22 ki hono 33. Mātiu vahe 14. Te u lau atu ia mei he veesi 22 ki hono veesi 33, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea toki fekau ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ke nau heka vaka, ʻo muʻomuʻa ʻiate ia ki he kauvai ʻe taha, ke ne fekau ʻa e ʻalu ʻa e kakai. Pea kuo ne fekau ʻa e kakai ke ʻalu, pea ʻalu hake tokotaha pē ia ki he moʻunga ke lotu. Pea hokosia ʻa e efiafi ʻoku ne kei ʻi ai tokotaha pē. Ka kuo ʻi he vahaʻa ʻa e vaka, ʻo tō mo hopo ʻi he peau, he naʻe tokai ʻa e matangi. Pea ʻi hono fā ʻo e leʻo ʻi he pō, naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo hāʻele ʻi he fukahi tahi. Pea ʻi he mamata ʻa e kau ākonga ki heʻene hāʻele ʻi he fukahi tahi, naʻa nau manavahē ʻo nau pehē, Ko e laumālie. Pea nau tangi kalanga ʻi he manavahē. Ka naʻe lea leva ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē, he ko au pē, ʻoua te mou manavahē. Pea lea ʻa Pita ʻo pehēange kiate ia, ʻEiki, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu ʻi he vai. Pea ne pehē, Haʻu. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻe ʻeveʻeva ia ʻi he tahi ke ʻalu atu kia Sīsū. Ka ʻi heʻene mamata ʻoku mālohi ʻa e matangi, naʻe manavahē ia, pea kamata ngalo hifo, pea tangi ia ʻo pehē, ʻEiki, fakamoʻui au. Pea mafao leva e nima ʻo Sīsū ʻo ne puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA koe ʻoku siʻi hoʻo tui. Ko e hā ʻoku ke fakataʻetaʻetui ai? Pea ʻi heʻena hoko ki he vaka, pea malū ʻa e matangi, pea haʻu ai ʻa kinautolu naʻe ʻi he vaka ʻo hū kiate ia ʻo pehē, Ko e moʻoni, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau te u ʻomai ha fakakaukau ke tataki ki ai ʻetau tokanga mei he folofola naʻa tau toki lau, te u pehē, ko e tui ʻoku ʻeveʻeva he fukahi tahi. The water walking faith. Ko e tui ko ē ʻoku ʻeveʻeva he fukahi tahi. Koeʻuhi ko e mahaki fakaʻauha ko ia ʻoku tō ʻi māmani ʻo lave ai e feituʻu kotoa, ʻoku ongo ʻi he taimi peheni, hangē ʻoku kaukaupōʻuli ʻa e taimi. Hangē ʻoku mamalu, mamalu ʻa tēvolo. Pea ko hono moʻoni ʻoku ilifia e kakai, ʻoku worry, ʻoku ʻikai ke toe, ko e koloa ʻoku panic buy e kakai. Ka ʻi he taimi peheni, kau Kalisitiane, Unstoppable Church, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua mei hono kakai he taimi ni, ke maʻu ʻa e tui ʻoku lototoʻa. Haleluia. Fiemaʻu ʻa e tui ʻoku lototoʻa. Ko e taimi eni ia ke fufuuʻi ʻetau tui. Amen. Ko e taimi eni ia ke tau fakalongolongo. Ko e taimi eni ia ke tau keimaʻi ʻetau tui. Ko e taimi eni ia ke tau tuʻu hake ʻa tautolu ko e kau Kalisitiane, pea fakahaaʻi ko e kakai kitautolu ʻoku tui ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e taimi eni ke fakakakato ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua ke tau hoko ko e māsima ʻo māmani, pea te tau hoko ko e maama ʻo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te ke fakatokangaʻi ha potu ʻoku fakapoʻupoʻuli, ko e kiʻi laveʻi pē ha kiʻi foʻi masi, ha kiʻi maama leka pē ʻoku ne ʻomai e maama ki he potu fakapoʻuli ko ia. Pea kapau ʻe ʻikai ke fuifui hoʻo ʻota ʻi ʻapi ʻaki ha meʻi māsima, ko e taʻeoli atu. Ka ko e tui pē kiʻi meʻi māsima ki ai, ne ʻomai e flavor hoʻo meʻakai. Pea ʻoku fiemaʻu he ʻOtua, ko koe pē he ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, lolotonga ʻenau manavahē, lolotonga ʻenau ilifia, te ke lava tokotaha pē koe ke ke ʻomai e ʻamanaki lelei ki he sōsaieti ʻoku ke ʻi ai, neongo ʻa e taimi ʻe faingataʻa ʻoku moʻua pea ilifia ai e kakai. Tuku ke u tala atu, Unstoppable Church, pea mo koe pē ʻoku ke vakai mai he ngaluʻea, ko hoʻo moʻui lelei mo hoʻo lavameʻa, heʻikai ke haʻu ia he lahi hoʻo paʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Heʻikai ke haʻu ia pe te ke maʻu ia he lelei hoʻo ako mo e tautau hoʻo mataʻitohi he holisi homou fale. Heʻikai te ke moʻui lelei koe mo lavameʻa koeʻuhi ko e ngāueʻanga ʻoku ke ʻi ai, pe ko e tuʻunga he sōsaieti ʻoku ke ngāue mei ai. ʻIkai ʻaupito. Tuku ke u tala atu, ʻe makatuʻunga pē, pea fakafalala pē hoʻo moʻui lelei mo hoʻo lavameʻa he sōsaieti koeʻuhi ko e tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e tui ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tui ki he ʻOtua. Ko ʻeku ʻuhinga, ko e tui ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tokolahi e ngaahi ʻotua mo e ngaahi meʻa ʻoku tui ki ai e kakai, ka ʻoku ou fie fakatokangaʻi kitautolu. Ko ʻetau tui, ʻoku tau tui ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Ko ia ʻoku tau tui ki ai. Pea tuku ke u tala atu ha meʻa fakafekauʻaki mo e tui, Siasi Unstoppable Church. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga pe ko e hā e faʻahinga determination hoʻo tui ʻoku ke maʻu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he tui, ko hai ʻoku ke tui ki ai. Pea kapau ko hoʻo tui ʻoku ʻi he ʻOtua, he ʻOtua ʻIsileli, Tolu Tahaʻi ʻOtua, te u tala atu, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Te ke kei lavameʻa pē koe. Te ke kei moʻui lelei pē koe he lotolotonga ʻa e mahaki fakaʻauha. Pea ke tau maʻu, tala mai he folofola, ke tau maʻu ha relationship pea mo e ʻOtua ko ia, ʻoku fai ʻaki pē mo ia e tui. ʻĒmeni. Tala mai ʻe Paula, tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 8, he ʻoku mou moʻui pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, tuʻunga ʻi hoʻomou tui. Haleluia. Ko e tala mai ʻe Paula, ko homou fakamoʻui, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua, ka ke tau maʻu ia. Ke hoko e meʻaʻofa ko ʻetau meʻaʻofa, tau kei fiemaʻu ʻe tautolu ke tau maʻu ʻaki ʻa e tui. Praise the Lord. Tala mai ʻe Paula, tau maʻu taʻetotongi ʻe tautolu e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. He ko ʻetau toki sītuʻa eni mei he fakamanatu e kolosi, naʻe paid in full ai ʻe Sīsū ʻa e moʻua ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu, kāingalotu, ke tau puke ʻaki e tui ʻoku lototoʻa, kae hoko e meʻaʻofa ko ʻetau meʻaʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai he folofola, we walk by faith and not by sight. ʻOku ʻikai ke tau tatali ke tau sio ʻoku toki hangehangē ʻoku maau pea tau toki ʻalu. No. ʻOku tau ʻaʻeva ʻi he tui, kae ʻikai he meʻa ʻoku tau vakai ki ai. Tala mai Hepelū vahe 11 veesi 1, ʻoku ke ʻiloʻi lelei, ko e tui, ko e makatuʻunga ia ʻo e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Ko e fakamoʻoni ʻo e meʻa ʻoku ʻikai ke hā mai. ʻOku ou saiʻia au he veesi 6. Ka ʻi he taʻemaʻu e tui, ʻoku ʻikai ke tau malava ke fakafiemālieʻi e ʻOtua. He ko ia ʻoku haʻu ki he ʻOtua, ʻoku tonu ke tui ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua, pea ʻoku ne totongi hā, lahi ʻaupito kiate kinautolu ʻoku kumi toʻotoʻoaki kiate ia. ʻI he veesi 3 ʻo Hepelū vahe 11, tala mai ai, ko e tui ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻoku ngaohi ʻa e māmani ko eni ʻoku tau lava sio ki ai, mei he māmani ʻoku ʻikai ke tau lava sio ai ki ai. Haleluia! ʻOku tala mai he Hepelū vahe 11 veesi 3, ʻoku ʻi ai e spiritual world. Ko e ngaahi ʻa e physical world mei he spiritual world. ʻA ia ʻoku moʻoni ange spiritual world, ʻa ia ʻoku ngaohi mei ai e physical world. Ka ko e tui ke tau aʻusia ʻa e spiritual world. Ko e tui ʻoku tau lava ai ʻo aʻu. Manatuʻi ko e ʻOtua ko e hā? Laumālie. Pea ke tau fetuʻutaki mo e ʻOtua ʻo e laumālie, fiemaʻu ke tau hū ʻi laumālie pea mo e moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou ʻilo ha meʻa fakafekauʻaki mo e tui. Ko e tui ʻoku ne hanga ʻo determine ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tui ʻoku fakatupunga mei ai ʻa e lahi e tāpuaki ʻoku ke maʻu. Pe ko e lahi hoʻo tui, ko e lahi ia hono tāpuakiʻi koe. Taimi ki he taimi, ko kinautolu naʻe ʻi ai hanau faingataʻaʻia, ka nau haʻu kia Sīsū, koeʻuhi ko honau ngaahi faingataʻaʻia. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū. Ke hoko kiate kimoutolu hangē ko hoʻomou tui. ʻĒmeni. Tā ko ʻetau moʻui, mo e hoko mai e fakamoʻui, mo e lelei ʻa e ʻOtua, ʻe fakafalala ʻi heʻetau tui. ʻĒmeni. He ʻikai ke lahi hake hono tāpuakiʻi koe he tui ʻoku ke maʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻikai ke lahi hake ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, pe ko ʻene tāpuaki kiate kitautolu, ke toe lahi hake ia he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau tui. Kāingalotu, tau fiemaʻu ʻe tautolu e tui ʻoku lototoʻa. Bold. ʻĒmeni. Tau fiemaʻu ʻe tautolu e tui ʻoku lototoʻa. Ko ʻeku fehuʻi kiate kitautolu, ko e hā koā e tui? Ko e hā koā e tui? ʻIkai ko hoʻo fakakaukau ko ē ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ko e tui ia. ʻIkai. Pe ko hoʻo haʻu ki he lotu Sāpate kotoa pē, ko e tui, ʻikai. ʻIkai ke pehē e tui. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻamanaki ko ē ʻe lelei e meʻa kotoa, ko e tui ia. No. Pe pehē, the power of positive thinking. That's not faith. Ko e ʻuhinga, ka ʻikai ke ʻalu hifo mei ho ʻatamai ki ho nima, ko ʻene toki tui. Pe ʻalu hifo mei ho ʻatamai ki ho vaʻe, pea ke ʻaʻeva ʻi he tui. Ko e tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sai. Neongo ʻoku tala mai ʻe Hepelū vahe 11 veesi 2, ko e tui, ko e tuʻunga, ko e tuʻu ko ia ʻoku nauna ia ʻi he silapa ko ē ʻoku ʻomai ai. Ka kiate au, ʻoku fakamatalaʻi lelei e tui ʻi heʻene hoko ko e veape. Fanongo lelei pē. Ko e ʻuhinga he ko e tui, ʻoku tau toki fakamoʻoniʻi ia he hā? He meʻa ko ē ʻoku tau fai. Amen. Tau fakamoʻoniʻi e tui he meʻa ko ē ʻoku tau fai. Pea mou ʻilo ha meʻa, ko e tui ʻoku fiemaʻu ia, fiemaʻu e action. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e tautautu pē ho loto fale, pea ke fakakaukau ki he ʻOtua, pea ke pehē ko e tui. Mole ke mamaʻo. Ko e tui hangē ko ʻeku lau. Pau ke ʻalu hifo mei ho ʻatamai ki ho nima ʻo ala fakatatau pea mo hoʻo tui. ʻAʻeva fakatatau pea mo hoʻo tui. ʻIkai ke tau tautautu pē ʻi ʻapi ʻo fakakaukau ki he ʻOtua pea pehē ko hoʻo tui ia. Te u fakamoʻoni atu kia koe. Tala mai ʻe Sēmisi, ka ke ka lau e tohi ʻa Sēmisi, ko ʻene taʻekau ʻa e ngāue he tui ʻoku hā? Mate. Amen. Ko ʻene taʻekau e ngāue mo hoʻo tui ʻoku mate ia. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku fakafekauʻaki, ko e lahi ange ʻa e kumi ki he tui. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakatokangaʻi. Pea ʻoku agree ai e tokolahi e kau fakamoʻoni Tohi Tapu. There's an element of risk. ʻIo, amen. There's an element, ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti ia, e faingataʻa pe ko e fakatuʻutāmaki. Kae toki lava ui ko e tui. He kapau ko e end result is already determined, that's not faith. Amen. Kae ʻoua leva ke hangehangē he ʻikai ke hoko ʻetau fakaʻamu, pe hoko ha faingataʻa, ko ʻene toki hoko ia e tui. There's an element of risk to our faith. ʻIkai ke ngata ai. Ko e hā e tui? Ko e meʻa pē eni te u lava tala atu. Kapau ʻoku haʻu e tui mei he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ko ʻeku definition eni ki he tui. Ko e tui, ko hoʻo ngāue fakatatau mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pe ko hoʻo talangofua ki he folofola ʻa e tui, ko e tui ia. Pehē he tokotaha, the definition of faith is going back to Jesus, going back to God and said, "Your word is true." Hallelujah. Ko ʻetau talangofua ki he folofola, ko e tui ia. Tala mai naʻe tui pē ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua, pea lau ai ia ko hono kāinga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, tokolahi ʻaupito pea lahi ʻa hono fakamatala e kakai tui pea loto toʻa. Te ke lau ʻa Hepelū vahe 11 ki he list, pe ko e Hall of Fame ʻo e kakai tui. Taha ʻetau talanoa ko eni ko ena ʻoku lau atu he ʻaho ni, he taha e fakamoʻoni ʻa e tui ko ē ʻoku loto toʻa. Sai, tau foki ki he context ʻo e talanoa. Te mou fakatokangaʻi mei he kamataʻanga vahe 14 ʻo Mātiu. Talanoa e folofola ki hono fafanga ʻe Sīsū ʻa e kakai tangata ʻe toko 5000, ʻikai ke lau ki ai e finemātuʻa, ʻikai ke lau ki ai mo e fānau, ʻaki e foʻi mā ʻe nima, pea mo e ika ʻe ua. ʻOsi hono fafanga e toko 5000. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Te ke lau e tohi ʻa Maʻake, pule ʻa Sīsū ke nau heka ki he vaka. Ko hono moʻoni, naʻa ne hanga fekauʻi, fakamālohi e kau ākonga, heka ki vaka, ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Ko e meʻa naʻe hoko, te ke lau ʻa Sione, tala ʻe Sione, talanoa tatau. ʻI he taimi ko ē naʻa ne fafanga kinautolu ʻaki e mā. Tonu ʻaupito e faiva ko ē, the life of Jesus. Sio ai ʻanepō pea u toki mohe. Ki hono fafanga ko ē toko 5000. Kapau ʻoku ke fie sio faiva, kumi e faiva ko ia ʻi he YouTube pē. Sio ai, kiate au fakatatau pea mo e folofola. Naʻa ne fekau kinautolu ke ʻalu. He ko e meʻa naʻe hoko, fakakaukau e kakai, he ʻosi ʻenau kai, ko ʻetau puke fakamālohi, naʻe ʻilo ʻe Sīsū te nau puke fakamālohi ia ke fakanofo ko e tuʻi. Pea ko fē kau ākonga, ko fē siasi, kuo nau kau mo nautolu ia he kakai, he uouo ke puke ʻa Sīsū ko e tuʻi. Te u tala atu e meʻa ko eni. Ko e siasi eni ia, kuo influence ia he crowd. Talaange ʻe Sīsū, vave. Heka ki vaka ʻalu ki he kauvai ʻe taha, he ʻoku totonu ke hā, ke influence he siasi ʻa e crowd. Ka kuo toʻo atu e kau ākonga ia he kakai mo nau puke ʻa Sīsū ke fakanofo ko e tuʻi. Pea heʻikai ke ʻohovale. He ko ʻenau fakakaukau ke nau muimui ʻia Sīsū, ka hoko ʻa Sīsū ko e tuʻi, ko nautolu ʻe nofo hono tafaʻaki. Amen? Lolotonga ʻene fekau, tala mai leva, pea ʻi heʻene fekau kinautolu ke nau ʻalu, ʻalu hake ʻa Sīsū ki he moʻunga ke lotu. Heʻikai ke u fuʻu lave ki ai he ko e tafaʻaki mahuʻinga lahi ia pea lahi. Ka kapau ʻoku lotu ʻa Sīsū. Amen. Kapau ʻoku lotu ʻa Sīsū, tā ko taua, fiemaʻu ke ta lotu mo kitaua. ʻAlu ʻa Sīsū ke lotu. Lolotonga ʻene lotu, tala mai tō e matangi he tahi Kāleli. Pea ʻoku ʻikai ke fakaʻohovale ia, he ko e meʻa pē ia ʻoku toutou hoko, ko e anga e formation ko e fonua, ʻoku lava pē matangi ia ke hoko fakafokifā. Tō e matangi, lolotonga ʻene lotu. Pea vakai mai ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻoku nau tō mo hopo he peau, tala mai, ko e ʻuhinga naʻe fehangahangai ʻa e matangi pea mo kinautolu. Tala mai ʻe Sione, ʻosi e maile ʻe tolu mo e konga ʻenau ʻaʻalo, ʻa ia ʻoku nau ʻi he, he ko e fakafuofua ki he tahi Kāleli, ko e maile ʻe fitu. ʻA ia ʻoku nau lolotonga ʻi loto mālie. Tō e matangi, tala mai, nau sitaki ai. Taʻofi ʻe Sīsū ʻene lotu. Tala mai he talanoa, ne hāʻele mai he tahi. Hāʻele mai he fukahi vai. Nau fakakaukau nautolu ko e fuʻu tēvolo. Tala mai he folofola, nau fakakaukau nautolu ko e laumālie. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū. Fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Talaange ʻe Pita, Sīsū, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu he vai. Talaange ʻe Sīsū, haʻu. Tala mai leva ʻetau talanoa, pea ʻi heʻene ʻalu, naʻe vakai ia ki he matangi mo e peau. Pea ngoto ai ʻa Pita, pea tangi ʻa Pita, ʻEiki, fakamoʻui au. Taimi tatau, tala mai he tohi, ala atu ʻa Sīsū, ne puke hake ʻa Pita ki ʻolunga, pea na ʻeveʻeva ki he vaka. Pea haʻu e foʻi tahataha ko ē naʻe toe ko ē ʻi vaka. Nau hū, pea nau talaange, Sīsū, ko e moʻoni, ko koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e lea tatau naʻe tonu ke nau lea he taimi naʻa ne fafanga ʻaki e toko 5000, he tala mai ʻe Sione, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke mahino kia kinautolu ʻa e fafanga kinautolu ʻe Sīsū ʻaki e mā. Sai, ko e ʻeveʻeva ʻa Pita he fukahi tahi, ko e mana ia. Ka te u tala atu ʻe au, naʻe ʻi ai e mana ia kimuʻa, pea toki ʻeveʻeva ʻa Pita he fukahi tahi. Pea naʻe toe ʻi ai mo e mana ia he ʻosi e ʻeveʻeva ʻa Pita kimui. Kiate au ko e mana ia ʻoku lahi. ʻIo, naʻe ʻeveʻeva ʻa Pita pea ko e mana. Ka naʻe toe ʻi ai e mana ia kimuʻa. ʻUluaki e mana kimuʻa, pea toki ʻeveʻeva ʻa Pita. Te u fakalea pē ʻo pehē, ʻoku tokanga mai ʻa Sīsū kia koe. Naʻa ne tokanga kia nautolu lolotonga ʻenau faingataʻaʻia ʻi he loto mālie ʻo e tahi pea mo e lotolotonga ʻo e matangi. Naʻa ne tokanga. Te ke foki ki he talanoa, tala mai ʻe Maʻake, Naʻa ne ʻiloʻi ʻoku nau fepaki mo e faingataʻa, talamai naʻe tuʻu ʻa Sīsū pea ne vakai kia kinautolu. Naʻa ne tuʻu pea ne vakai kia kinautolu. ʻOku ʻikai ko e sio pē eni ia. Jesus watch over them. Naʻe ʻikai ke sio pē ʻa Sīsū, ka naʻa ne vakai kiate kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakakaukau, ʻEiki, ʻoua te ke toe tuʻu ʻo sio. Vave, fai mo fakamoʻui kinautolu he ʻoku nau faingataʻaʻia. Te u tala atu. Talamai he folofola, talamai ʻe Paula, heʻikai ke ne tuku ha meʻa kia kitautolu ke hā, lahi hake heʻetau faʻa kātaki. Amen? Ko e kiʻi clue ia kia koe, ko fē taimi ʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, he taimi ʻoku nau faingataʻaʻia ai. Ko e taimi ko ē, heʻikai ke nau toe lava fai ha meʻa. Amen? Ka ko e meʻa eni ʻoku ou tala atu. Kapau ʻoku ke ʻiloʻi ko hai koe, pea mo e meʻa ko ē ʻoku ke malava ke fai, heʻikai te ke fuʻu fakavavevave koe ke ke ʻalu ki he kau ākonga, he ʻoku ke ʻiloʻi. Ko hoʻo hifo mai pē, ʻikai ke langa ha uafu, ʻikai te ke langa ha fakavakava, ʻikai ke ke ngaohi ha vaka ke ke ʻalu ai kia nautolu, ko hoʻo haʻu pē, ko hoʻo haʻu ia koe he fukahi tahi. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū, ʻoku ne vakai mai kiate kimoutolu. Lolotonga hoʻomou faingataʻaʻia, lolotonga hoʻomou manavahē he mahaki fakaʻauha. Ko fē ʻa Sīsū? He's watching. Pea mahalo pē heʻikai te ke lava, lolotonga hoʻo faingataʻaʻia, lolotonga e peau, lolotonga e fakapoʻupoʻuli mo e matangi, mahalo pē heʻikai te ke lava sio kia Sīsū. Ka te u palōmesi atu kiate koe, He's watching. Ne lava ia ʻo sio kiate koe. Haleluia. ʻIkai ke ʻuhinga ʻetau faingataʻaʻia ʻatautolu. ʻIkai ke ʻuhinga ʻetau mamahia ʻatautolu ke pehē ʻoku faingataʻaʻia ʻa Sīsū. No. He's watching. ʻOku ne tokanga mai kiate koe. Fefine, fineʻeiki, tamaioʻeiki, fānau, fanongo ki he ongoongolelei ʻo e talanoa ko eni, ko e mana ia kiate au, ʻoku ne tokanga mai kiate koe. Ko e hā e meʻa ʻoku mana ai? Taʻetui, hangē ko e kau ākonga. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ai ko e mana. Lolotonga ʻetau taʻetaau, lolotonga ʻetau talangataʻa, lolotonga ʻetau tauhi ʻaitoli, kei hā? Kei tokanga mai pē ʻa Sīsū ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ne tokanga mai ki hoʻo faingataʻaʻia. ʻOku ne tokanga ki hoʻo puke he mahaki fakaʻauha. ʻOku ne tokanga ʻi hoʻo mamahia. ʻOku ne tokanga he sino nounou fakapaʻanga. ʻOku ne tokanga mai he maumau e vā tamaioʻeiki, mali, husepāniti mo e uaifi. ʻOku ne tokanga mai. ʻOku ne tokanga mai ki hoʻo palopalema mo hoʻo fānau. ʻAmanaki lelei, he ʻoku tokanga mai ʻa Sīsū. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū ki he kakai ʻoku nau fehiʻa kia koe. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū. ʻOku vakai mai ʻa Sīsū. ʻOku vakai mai ʻa Sīsū kia kinautolu ʻoku lea kovi koeʻuhi ko koe. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou pehē ai ko e mana. He ʻoku ʻikai ke tau toe kehe mo e kau ākonga. Taʻetaau, angahala, hinga he ʻaho kotoa pē, kae kei tokanga mai pē ʻa Sīsū. He's still watching you. He's still watching you. ʻIkai ko ʻene tokanga pē. Talamai naʻa ne haʻu he tahi kia kinautolu. ʻIkai ke tokanga pē ʻa Sīsū ʻoku hā, ʻoku toe haʻu ʻa Sīsū kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ʻene haʻu. Pea te u lave ki heʻene haʻu he kiate au, ko e mahuʻinga. Anga fēfē haʻu ʻa Sīsū? Te ke tokangaʻi ʻene haʻu. Talamai naʻe ʻeveʻeva mai ʻa Sīsū he fukahi vai. Lolotonga e fakapoʻuli, lolotonga e tō e matangi, lolotonga e peau ʻene hahake hake. Talamai ʻoku ʻeveʻeva mai ʻa Sīsū. Meʻa ni te u tala atu. That very thing they were struggle with, the wind, they were tired, The wind were opposing them. And it's dark. That very thing is, they come under Jesus' foot. He's walking all over that. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau faingataʻaʻia ai, ko ia ia ʻoku ʻeveʻeva mai ʻa Sīsū ia ʻi ʻolunga. Kātoa e ngaahi meʻa ʻoku nau faingataʻaʻia ai, he lalo vaʻe ia ʻo Sīsū. Haleluia! Kātoa. Matangi, fakapoʻuli, helaʻia, nau faingataʻaʻia, ke fakamahino, ko Sīsū ʻoku aoniu ʻi māmani he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau faingataʻaʻia ʻatautolu, heʻetau fepaki mo e faingataʻa, ʻoku faingataʻaʻia e ʻEiki. ʻIkai, kātoa ia he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Kei māʻolunga pē ʻa Sīsū ia he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau fepaki mo ia. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu ai ko e mana. Talangataʻa, tauhi tamapua, angahala, taʻetaau, kei siʻi haʻu pē ʻa Sīsū ia. Ka ko e, kei haʻu pē ʻa Sīsū hoʻo ilifia. Kei haʻu pē ʻa Sīsū hoʻo manavahē. Kei pule pē ʻa Sīsū. Fanongo ki heʻene lea. Fiemālie pē. He lolotonga e matangi. Ka ke haʻu ʻo talaange fiemālie pē. Koeʻuhi ko au pē. Fiemālie pē, he ʻoku ou ʻi heni au. Amen. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻi heni au. Ko au pē. Tau fanongo he lea ko eni ʻi fē? Kapau te ke lau ʻa Sēnesi ʻo ʻosi pea ke haʻu ki ʻEkisotosi, taimi ko ē naʻe ʻeke ai ʻe Mōsese he lea mai ʻa e ʻOtua mei he fuʻu ʻakau naʻe vela, ka ʻikai ke ʻosiʻosi. Ko hai e hingoa te u talaange kia Felo naʻa ne fekau au ke u ʻalu atu ki ai? Fanongo ki he lea ʻa e leʻo. Ko au, ko e ko au. Amen? Ko au, ko e ko au. The same word. Ko e lea tatau ia naʻe fai mei he ʻakau naʻe vela kia Mōsese mo e lea ko eni ʻoku tala atu ʻe Sīsū kinautolu. Iko eimi. Iko eimi. I am. Ko au pē. Haleluia. Pehē he fakatonulea, I will be, iko eimi, I am here. I will be, ko e ʻuhinga ia ko au, ko e ko au. I will be whatever you want me to be. Ko au pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Iko eimi. Ko e lea ia ʻoku tau fie fanongo ki ai he lolotonga ʻetau fepaki mo e faingataʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāingalotu. Ko e lea ia ʻoku tau fie fanongo ki ai, ke pehē mai ʻa Sīsū, ʻoua ʻe manavahē. Fiemālie pē, ko au pē. I'm here. I am here. Ka kiate au, kapau naʻe ngata pē talanoa heni faifekau. It's a good story. Someone sink, Jesus save. Ka ʻoku hoko atu e talanoa, toe lau pē. Tala mai, manatuʻi ko ʻetau kaveinga, ko e tui ʻoku loto toʻa. Pea te ke ʻilo ʻe koe ia mei he tokotaha ko eni te tau hoko ko ē ki ai. Talaange ʻe Pita, ʻEiki, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu he vai. Talaange ʻe Sīsū, Pita, haʻu. Fanongo ki he folofola. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻa ne ʻeveʻeva he vai kia Sīsū. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻa ne ʻeveʻeva kia Sīsū. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻa ne ʻeveʻeva kia Sīsū. Ko e meʻa eni ʻoku ou fie fakatokangaʻi. Ka kuo afā leva, ka kuo mālohi e matangi pea fakapoʻuli, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke tau fai? Stay in the boat. Amen. Ko e tui ko ē ʻoku loto toʻa, ʻikai ke fie nofo ia ʻi vaka. Amen. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita, oh my Lord, get out of the boat. people. Fakatatau e vaka ki he siasi. Tautautu pē. Meʻa tatau pē ʻi Sānuali, ki Fēpueli, ki Maʻasi. ʻAlu ki tuʻa mei he vaka. Amen. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻa ne ʻeveʻeva atu kia Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau anga ko ē ki ai. Meʻa ia ʻoku tau fai. Ka kuo ʻi ai leva ha afā, pea kaukau pōʻuli, ka kuo ha vaka, tau tui vaka. Talamai ʻe Pita ʻikai. Mou ʻilo e meʻa naʻe ʻilo ʻe Pita, naʻe ʻikai ke ʻilo he toenga e 11. Ka kuo afā māmani pea ʻi tuʻa hē. Pea fakapōʻuli. Pea fakailifia ka ko Sīsū ʻe kei hao ange pē ia. He tautautu pē ʻi vaka. Amen. Mou pehē naʻe faingofua kia Pita ke pehē maʻa Sīsū haʻu, pea tuʻu hake ʻo haʻu. ʻIkai ʻaupito. Kiate au, palopalema ʻe ua ʻe feisi ʻa Pita. Ko e sio atu ki he tuʻu ʻa Pita he vaka. ʻUluaki palopalema. Te ke lau e Fuakava Motuʻa. Teʻeki ai ha taha ia ʻe ʻeveʻeva mai he afā. Teʻeki ai ha taha ia ʻe ʻeveʻeva he fukahi tahi. Talamai, tahi Soatani, ʻIlaisa, taʻi ʻaki sākiti. Mavahe ua, ʻeveʻeva ʻIlaisa he mōmoa. ʻIsileli, Tahi Kulokula, taʻi, ʻeveʻeva ʻIsileli he mōmoa. Teʻeki ai ha taha ia ʻe ʻeveʻeva he tahi. Ko e tui leva ko ē ʻoku loto toʻa ke ʻeveʻeva he tahi. Ko e tuku e vaka ʻoku pau, mo tau anga maheni ki ai, kae hifo ki tahi, ʻo ʻalu kia Sīsū, ka ʻoku pehē maʻa Sīsū, haʻu. Naʻa ku tala atu ko e tui, ko e talangofua ki he folofola ʻa Sīsū. Pea ko e meʻa ʻoku pehē ʻoku loto toʻa ʻa Pita heʻene tui. Ko e pehē atu pē haʻu. He ne fakakaukau naʻe ʻi ai ha taha naʻe ʻeveʻeva ʻi tahi. Kae hifo Pita ia. Amen. Fiemaʻu tautolu kāinga lotu, tuku ā tau taʻutu pē ʻi vaka. Hifo ki lalo. Ke tau lava maʻu e tui ʻoku loto toʻa, fai ha meʻa ʻoku foʻou. Amen. Hifo ki tuʻa mei vaka. Pea ʻalu kia Sīsū. Ko e meʻa ʻoku fakakaukau ki ai. Palopalema ʻuluaki ʻe fai, ē? Teʻeki ai ha taha ia ʻe ʻeveʻeva ʻi tahi. Ke fakakaukau nai, kuo ui koe he ʻOtua ke ke hoko ko e ʻuluaki taha ke ʻeveʻeva he vai. He kapau te ke kamata ke ke ʻeveʻeva, ʻe ʻeveʻeva ʻa e husepāniti, ʻe ʻeveʻeva ʻa e uaifi, ʻe ʻeveʻeva ʻa e fānau. Ko e fiemaʻu ko koe ke ke ʻuluaki, hifo ki tuʻa. Amen. Ke fakakaukau nai kuo ui koe he ʻOtua, he ko hoʻo fakamolemole pē ʻuluaki, fakamolemole ho tokoua. Hē? Ke fakakaukau nai ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke tautolu ke tau hoko ko e ʻuluaki taha ke ʻeveʻeva he fukahi tahi, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke malava. Pea ko e ua, talamai he talanoa, ko e toko 12 naʻe heka ʻi vaka. Kapau ʻoku ou ʻilo e kakai hangē ko ʻeku anga maheni, ko ʻene tuʻu hake ʻa Pita ki ʻolunga, mahalo ko Tōmasi ʻuluaki pē, Pita, ʻikai ke u tui au te ke lava. ʻIkai ke u tui au te ke lava hifo ki tahi. Hē? Ko nautolu pē ko ē ʻoku ofi mai ko e kau ākonga pē eni. He ʻoku ou tui ʻe Pita, ʻAnitelū, Pita, ʻoua naʻa ke mate. Haʻu naʻa ke melemo. Ko e kau ākonga pē, ko e palopalema lahi. Ka ʻoku mou ʻilo, ko e tui ko ē ʻoku loto toʻa ke ʻalu he. ʻI ai e kakai ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo tautolu ki ai. Amen. ʻI ai e kakai ʻoku ʻikai totonu ke tau toe fanongo tautolu ki ai. Ka tau ka fanongo tautolu ki ai, te tau toe lotosiʻi tautolu. Amen. Ko e tui ia ko ē ʻoku loto toʻa, ʻoku lava heka he peau. ʻI ai e kakai ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo ki ai. Pehē pē ʻa Sīsū ia ʻalu, ʻalu. Fanongo kia ʻEpalahame. Pehē atu pē ʻOtua, ʻEpalahame, ʻalu ki he fonua te u toki fakahā kia koe he taimi ko ē te ke ʻalu ai. Ko e anga ia e tui ko ē ʻoku ʻeveʻeva ko ē he tahi. Amen? Naʻa ku tala atu, there's a risk element to faith. Tuʻu hake ʻo ʻalu, ʻikai talaange feituʻu ʻe ʻalu ki ai, ka ko ʻene ʻalu. Toki fakahinohino leva ʻe he ʻOtua ʻa e feituʻu ko ē ʻe ala mai. Fēfē ʻa ʻEseta? Talaange ʻe ʻEseta, tala kia Motekiai, mou ʻaukai, ko au mo ʻeku kau fefine, te mau ʻaukai heni. Pongipongi te u hū ki he tuʻi, pea hā, kapau ka mate ai, te u mate ai. Ko e tui ia ko ē ʻoku ʻeveʻeva ko ē he fukahi tahi. Fēfē toko tolu Hepelū, hē? Tuʻutuʻuni ke punou ki he fakatātā ʻa Nepukanesa. ʻOatu kinautolu, talaange ʻe he toko tolu, Nepukanesa, tuʻu ko e tuʻi, pe ʻe fakamoʻui kimautolu ʻe homau ʻOtua, ka ke mau tokanga mautolu ki ai. Ka heʻikai te mau teitei punou ki hoʻo ʻīmisi ʻoku ʻomai. Ko e tui ia ko ē. Pea kiate au meʻa tatau mo Pita. Ka kuo afā, pea fakapoʻuli, pea helaʻia, ka kuo ʻi ai afā Sīsū, hifo ʻa Pita ia ki vaka. Hifo ʻaupito ia mei vaka. ʻAlu ia kia Sīsū. ʻOku ou faʻa pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu tokotaha ai pē ʻa Pita? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hifo ʻa Mātiu? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ko Tōmasi, ʻikai. Tau tuku pē ʻa Tōmasi ʻe fula heʻene taʻetui ʻana. Ko e hā e meʻa ko Sione, ko Sēmisi? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ko nautolu? Mou ʻilo ha meʻa, meʻa naʻe lava ʻa Pita ʻo ʻalu he fukahi tahi? Fanongo, ʻeku loloto. Ko e meʻa naʻe ʻalu tokotaha ʻa Pita, because he asked. Amen? Ko e ʻuhinga he naʻa ne kole kia Sīsū, fekau mai ke u ʻalu atu. Naʻe ʻikai ke hifo noa ʻa Pita mei vaka, he ʻoku nau ʻosi ʻiloʻi ko e kakai toutai, kakai ʻalu vaka. Ka koeʻuhi ko ʻene kole kia Sīsū, pea lea mai ʻa Sīsū, ʻalu ʻa Pita ia. Ko ʻetau faikehekehe pē kāinga lotu mo Pita pea mo e kau ākonga ko ē ʻoku kei toe ʻi vaka. Fanongo pē ʻa Pita ia ki he leʻo ʻo Sīsū. Neongo naʻe ʻikai ke ne fakapapauʻi pe ko Sīsū. Hifo ʻa Pita ia mei vaka. Ko ʻetau kehekehe pē ia, kole ʻa Pita kia Sīsū ke fekau mai ke u ʻalu atu. Pea mou sio ki he kole ʻa Pita, ne ʻanefē, ʻoku ou tala atu. Kole pē ʻe Pita meʻa ʻoku ʻikai ke Ko ia. ʻOku ou tui ko e lēsoni kia kitautolu. Ka ʻoku ke kole ki he ʻOtua, kole ha meʻa ko ē ʻoku lahi, hangehangē he ʻikai ke malava. Amen. Tuku ā e kole, ʻEiki, ʻoku ou kole ke ke ʻiate au he ʻaho ni. Kuo ʻosi palōmesi mai ʻa Sīsū ʻe ʻikai ke ne liʻaki koe pe fakatukutukuʻi koe. Kole, ka ʻoku ke kole, kole ke lahi. Amen. Kole hangē ko Pita, kole ke ke fai ha meʻa foʻou, te ke fai ha taha. ʻAki e ʻēmeni ke leʻo lahi. ʻĒmeni, ka ʻoku tau kole leva kae, ʻoku ou tui au. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū. Kapau ʻoku mou ʻilo, ka ko e kau angakovi kimoutolu ke foaki hoʻomou meʻa lelei ki hoʻomou fānau, ʻe fēfē ʻeku fie foaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu? ʻOku ou tui au ʻoku ʻofeni e ʻOtua heʻetau kole, ʻEiki fakamoʻui au mei hoku mahaki. Hili ko ia kuo ʻosi palōmesi mai, covenant, I will heal you. ʻEiki ʻoku ou loto pē ke ke ofi pē kia au. Hili ko ia ʻosi palōmesi mai, heʻikai te u siʻaki koe, pe te u fakatu. Kole, fanongo lelei mai, my camera. Ka ke ka kole, kole ke lahi. Amen. Pea ko ia. Fanongo ki he lau ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke tau maʻu, ko e ʻikai ke tau kole. Amen. Ko ia ai, ʻoua te ke loto kovi ko e tokoua he taimi ʻoku tāpuakiʻi ai ʻe he ʻOtua mo nau fai ʻenautolu e meʻa foʻou. Koeʻuhi he ʻoku nau kole nautolu ia ki he ʻOtua. ʻOua te ke loto kovi ko e tokoua ʻoku tāpuakiʻi nautolu ʻe he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu meia koe? Fiemaʻu ke ke kole. Fakatokanga mai e folofola he kole. ʻOku ʻikai ke tau maʻu, ʻoku ʻikai ke tau kole. Pea ka tau ka kole, tau kole kovi. Tala mai he folofola, tau kole tautolu ke fakatopono ʻaki ʻetau holi. Ke toe ha meʻa hoʻo holi ki ai. Kole ki he ʻOtua ke foaki atu ko e ʻuhinga ke fakatopono ʻaki hoʻo holi. No. Kole fakatatau pea mo ʻene folofola. Kole fakatatau pea mo hono finangalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lahi ange ʻeku lau e talanoa. Ngali fuʻu lōloa. Ko e lahi ange ʻeku talanoa, ʻeku sio ki he talanoa ko eni, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au ia, naʻe ʻikai ko e ʻuluaki fiemaʻu ʻa Pita ia ke hoko hangē ha mana ke ʻeveʻeva he fukahi vai. ʻOku ou tokangaʻi ʻe au ko e ʻuluaki kole ʻa Pita, ʻEiki, fekau mai ke u ʻalu atu kia koe he vai. Fekau mai ke u ʻalu atu kia koe he vai. Kiate au ko e ʻuluaki fiemaʻu ʻa Pita ia, I wanna be close to you. ʻOku ou fiemaʻu au ke u ofi kia koe Sīsū. ʻOku ou fiemaʻu au ke ʻi he feituʻu pē ʻoku ou kei ai. Pea ka kuo matangi, afā, fakapoʻuli, ʻoku ou fiemaʻu pē au ia ke u ofi kia koe. Ko e meʻa ʻoku ou loto ke u tala atu, ko e by-product, pe ko e result ia ʻoku hoko ki he kakai ʻoku nau fiemaʻu ke nau ofi kia Sīsū, ko e mana ʻa e ʻOtua ia maʻanautolu. Ko ia, ka ʻoku ke fiemaʻu ke mana ʻa e ʻOtua maʻau, fiemaʻu ʻuluaki ʻe koe ke ke ofi. Ofi kia Sīsū. ʻOku muimui pē ʻa e mana ia ʻia kinautolu ʻoku fie ofi kia Sīsū. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ngaahi lōloa, ka ko e kiʻi faingamālie ko eni tau ʻai ai leva he heni ʻa e tangata faitā. Ngalo ha meʻa ʻiate koe mei muʻa, ʻoku ou kole kiate koe ʻoua naʻa ngalo e konga ko eni. Lea Pita kia Sīsū, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu. Lea mai Sīsū kia Pita, haʻu. Te u toe fehuʻi atu leva kia moutolu. Naʻe lea Sīsū kia hai? Naʻe lea Sīsū kia Pita. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Lea Pita kia Sīsū, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu. Lea mai Sīsū kia Pita, haʻu. Naʻe lea Sīsū kia Pita. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga eni pea ʻoku ou loto ke ʻoua naʻa ngalo ʻia koe. ʻI he Mātiu vahe 8, naʻe ʻi loto ʻa Sīsū he vaka, tō e matangi mo ʻene kau ākonga, tuʻu hake ʻa Sīsū ʻo lea kia hai? Lea ki he matangi. Pea hā? Pea nonga e matangi. ʻĒmeni? ʻOku ou pehē, ʻEiki, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai te ke lea ai ki he matangi ke taʻofi? He kuo fakapoʻuli pea nau helaʻia pea nau fepaki mo e matangi. He kapau naʻe lea ki he matangi, ʻikai ke toe kehe mo e Mātiu vahe 8. ʻĒmeni? ʻE tuʻu e matangi. Ka hili ko ia ʻoku lea kia Pita, haʻu. Sai, ko e lēsoni eni. Kapau ʻoku ke fepaki mo ha matangi, pe ko e hā pē faʻahinga matangi ʻoku ke fepaki mo ia, pea ke kole ki he ʻOtua ke taʻofi e matangi, kae ʻikai, pea ke ʻilo ʻe koe, ʻoku ʻikai ke lea ʻa Sīsū ia ki he matangi ko ia ʻoku ke fepaki mo ia. ʻOku lea atu ʻa Sīsū ia kia koe, come. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He kapau naʻe lea ʻa Sīsū ki he matangi, ʻe tuʻu. Ka naʻe lea ia kia Pita, haʻu. Pea ʻi heʻene lea kia Pita, naʻa ne ʻange ai pē ia mo e mālohi, mo e tāpuaki kia Pita, ke haʻu kia Sīsū. ʻĒmeni? Ko ia ai. Ka ʻoku ke puke ha mahaki, pea toe foki mai mahaki, ka naʻa ke lotu ki he ʻOtua, pea ke ʻiloʻi koe e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke lea ʻOtua ia ki he mahaki. Lea atu ia kia koe, ʻoatu mo e mālohi tatau, ke ke kei fou mai pē koe he mahaki ko ia, ka ke kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni ke kei tuʻu pē. ʻĒmeni? Ka ʻoku ʻi ai ha taimi ke ke ʻēmeni leʻo lahi, mei he tuliki pē, pe ko e hā pē feituʻu naʻe tatau he tau taki ʻoku ke sio mai mei ai, pea ko e taimi ia ke ke ʻēmeni leʻo lahi ai. He kapau ʻoku ʻikai ke lea ʻa Sīsū ki he afā, lea atu ʻa Sīsū ia kia koe, haʻu. Pea ʻoku ne ʻoatu pē ia mo e mālohi ke ke haʻu ai koe kiate au. Mou fakakaukau foki moutolu, naʻe haʻu ʻa Pita he fukahi vai. Te ke ʻatā ia lava, te ke laka atu he ʻaho ni ki tahi, pea ke fakakaukau ke ke ʻeveʻeva ki ha feituʻu, ʻoku ou poleʻi koe ke ke laka atu. Pea ke ka mate ai, pea ke mate ai, he te ke ʻatā ia ʻalu ʻo ʻeveʻeva he tahi. Tau faʻa tuku hifo ʻa Pita. Koeʻuhi ko e lea ʻa Sīsū, Pita, Talamai naʻe ʻeveʻeva atu ʻa Pita kia Sīsū. Fonu ʻa Pita he tui, fanongo ki he lea ʻa Sīsū, haʻu ʻa Pita he fukahi tahi. ʻOsi mamaʻo ʻa Pita ia mei he vaka, he kapau naʻe ofi he vaka. Ko e kamata pē ko ē ke ngoto, tau fā ia ki he vaka, ʻo ʻalu. Ka kuo ʻosi mahino eni ʻoku ʻalu ʻa Pita ia mamaʻo mei he vaka. Kuo ofi ange ʻa Pita ia kia Sīsū. ʻIo, naʻe foki ke tala atu kia kimoutolu. Mou fakakaukau moutolu ia. ʻEveʻeva ʻa Pita he fukahi tahi. Te u tala atu ha meʻa, ʻeveʻeva Pita ia he lea ko ē ʻa e ʻOtua. H, A, U, tuʻu pē ʻa Pita ia he H, A, U. C, O, M, E, haʻu ai pē ʻa Pita ia. Naʻe ʻeveʻeva mai ʻa Pita ia he lea ko ē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ha taha lava ʻeveʻeva he tahi. Talamai naʻe ngoto ʻa Pita. Kiʻi kātaki pē ʻoku tau mei ʻosi, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku kiʻi maʻu loloa. Ngoto ʻa Pita, koeʻuhi he naʻe toʻo hono mata meia Sīsū. Talamai ē, pea ʻoku tau faʻa fanongo he kau malanga. Sio ʻa Pita ia ki he matangi pea ngoto ai. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ko hono fehuʻia ʻe Sīsū he fakaʻosi, "You of little faith. Why did you doubt?" Ko e hā e meʻa naʻa ke taʻetui ai? He ko e meʻa eni ko ē ʻoku ou sio ki ai. ʻOsi lue pē, naʻe ʻikai ke ngoto ʻa Pita ia ko ʻene fakakaukau ke lue he meʻa, he kuo ʻosi lue ʻa Pita ia. Pea naʻe ʻikai ke ngoto ia ko ʻene sio ki he matangi. Mou ʻilo meʻa kiate au, naʻe ngoto ʻa Pita, he stop. Naʻe tui ki he ʻOtua heʻene fanongo ki he lea pea ʻalu. Somewhere close to Jesus. Manatuʻi ʻene lea, "If it's you." He wasn't sure if it's Jesus. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou fanongo ki he lea ʻa Sīsū, ko e meʻa eni Sīsū. Pita, ke ke haʻu ē mei he vaka ʻo ofi mai kia au, pea ke toe taʻetui. Ko hai ha taha ʻi māmani te ne fekau koe ke ke haʻu he vai, pea ke haʻu ʻo mamaʻo mei he vaka? Siʻi hoʻo tui. Ka naʻa ku tala atu foki kia kimoutolu, ʻoku ʻi ai e mana ʻoku toe lahi ange he ʻosi e ʻeveʻeva ʻa Pita. ʻOku ou loto ke tau puna ki ai, kae fai mo ʻosi ʻetau malanga, he ʻoku ou sio atu ki he tangata faitā, ʻoku kamata ke siosio holo. Naʻa ku tala atu. ʻOku ou toki fakatokangaʻi leva ʻe au kāingalotu. Ko e mana ē ʻoku lahi. Talamai he folofola. Pea ʻi he vakai ʻa Pita ki he matangi, ʻoku longoaʻa mai, he began to sink. That's a greater miracle. He began to sink. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e kamata ke ngoto. Laka atu ki tahi fineʻeiki pe ko e tangataʻeiki. Lī ha maka ko ʻene piu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e kamata pē ke ngoto. Ka ko eni. Ke ʻilo taimi ʻoku tau fie ofi ai kia Sīsū. ʻIlo taimi ʻoku tau haʻu ai ke ofi kia Sīsū. Tau fiemaʻu ke tau ʻalu kia Sīsū. Ka tau ka tō. Ka tau ka hinga. ʻOku ʻikai ke tau mate fakangataha pē. We just begin to sing. Māmālie feʻunga pē, ala mai Sīsū. Come here. Pea ke fakatokangaʻi, talamai ʻi heʻena ʻeveʻeva ki he vaka. ʻIkai ke ngata pē talanoa he ngoto ʻa Pita pea ne toʻo hake ki ʻolunga. Talamai, naʻa na toe lue, ē? Ko eni. The God we serve is another chance God. He will always give you another chance. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke tala atu au second chance, he kuo ʻosi ia ʻia au, ʻikai ke u ʻilo kia koe. ʻOsi e ua, ʻosi mo e tolu, chance, hono fā, but he still give me another chance. If I fail, if I sink, he still give me another chance. Pea Tamai, fakafetaʻi homau laumālie. Koeʻuhi pē ko hoʻo folofola, fakatauange ʻoku mau fanongo pea mau ʻiloʻi. Kiate au, ʻoku ʻikai ko e talanoa eni ia ki he ʻeveʻeva ʻa Pita. Ko e talanoa eni ia ki he ala mai ho nima mālohi ʻo fakahaofi kimautolu he taimi ʻoku mau tō ai. Ke pehē maama homau ʻatamai, ke mau ʻiloʻi, pea poleʻi homau loto, mau hifo mei vaka ki tahi, kapau ʻoku ke pehē haʻu. He ʻoku mau ʻiloʻi ʻe mautolu ka mau ka ngoto, ʻoku ʻikai ke mau mate fakaangataha pē, ʻoku ʻikai ke mole mau ʻamanaki fakaangataha pē. ʻOku mau kamata pē ke mau ngoto, feʻunga pē ke ke ala mai ʻo fakamoʻui kimautolu. Ke pehē, maʻu ai e fakafetaʻi mo e lāngilangi ʻo e ʻaho ni ʻi ho huafa pē. ʻĒmeni. Fakatauange pē ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Kāinga lotu. Kapau ʻoku ke fou ha faingataʻa, te u tala atu kia koe. Mahuʻinga e faʻahinga poleʻi ʻetau moʻui. He kapau naʻe ʻikai te ke ʻosi fou mai he faingataʻa, ʻoku ke lolotonga ʻi he faingataʻa. ʻOku ke lolotonga pē ʻoku teuteu ke ke hū ki he faingataʻa. Mahuʻinga ke tau ʻiloʻi neongo ʻikai ke tau lava sio kia Sīsū. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū, ʻoku fie haʻu ʻa Sīsū kia koe, pea ʻoku ne kei feui pē haʻu. Neongo hoʻomou angahala, neongo hoʻomou taʻetaau, neongo hoʻomou sītuʻa mai kia au, ʻoku ou kei tokanga atu pē kia kimoutolu. ʻOku ou kei haʻu pē kia kimoutolu. Pea ʻoku ou kei ui pē, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku feinga mafasia, pea hā, te u foaki atu e mālōlō. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, pea ke ne maʻu pē ʻa e lāngilangi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito.